Bonjour et bienvenue pour la 14e chronique vidéo de Chronique Metal, qui sera aujourd'hui sur le dernier album d'Immanent, qui est sorti courant juin. Le Quatuor se considère comme un groupe de métal progressif moderne, qui se nourrit de diverses influences, grâce à la culture partagée de chaque membre. Cet album se nomme Human Reflection, et est le premier avec leur nouveau chanteur Tiff, qui les avait rejoints en 2013. Pour les fans, rassurez-vous, le groupe garde son côté mélancolique expérimenté avec leur premier disque, In Ascedia. Voici donc sans plus tarder la chronique de l'album. Tout d'abord, la pochette de celui-ci. On assiste à une pochette assez réaliste qui n'est qu'autre qu'une vue extérieure d'un bâtiment, qui dirait-on est en ruine. Au premier plan, on peut voir du verre opaque qui nous cache ce bâtiment. Mais ce verre brisé nous permet d'entrevoir clairement le paysage, comme si cet album brisait toute illusion pour nous ramener à la triste réalité. Celui-ci commence justement par Disturb Unconscious Mind, avec une mélodie assez trash metal, accompagnée d'un piano. Commence ensuite le chant, on découvre alors la voix du nouveau chanteur, qui est assez particulière mais qui se colle assez bien à l'atmosphère du morceau. À partir de là, la mélodie changera quelque peu en optant pour des aspirations plus progressives. Le morceau se conclura par un retour agressif de la mélodie et une façon plus violente de chanter de la part de Tiff, limite sur le ton du désespoir. Fallen from the Eye adopte une mélodie beaucoup plus calme et plus lente que le morceau précédent, avant de changer brutalement au second couplet avec une mélodie plus agressive à la Symphonie X. Ce morceau se finira néanmoins par une mélodie un peu moins rapide, voire même acoustique. Nothing's Gonna Change continue sur cette lancée avec des sons de guitare assez agressifs. C'est à partir de ce morceau-là où j'ai commencé à apprécier la voix du chanteur, qui a la capacité de varier de ton durant un même morceau, ce qui donne vraiment un très bon rendu. C'est pour moi le meilleur morceau de l'album, du fait de la mélodie, qui donne en effet un assez bon aperçu des couleurs de l'album, et la voix de Tiff, qui est pour le coup mise en avant ici. La suivante, Mad Happiness, commence avec une mélodie de piano assez agressive, qui annonce l'arrivée des autres instruments. La mélodie, au prime abord jazz, adopte un côté plus heavy metal à l'arrivée des paroles. J'ai vraiment adoré la façon dont il chantait le refrain en écho, ce qui donne vraiment quelque chose en plus à ce morceau, de vraiment appréciable. La mélodie, quant à elle, fluctuera plus ou moins par rapport au début du morceau, en adoptant cette petite touche de métal progressif. S'ensuit Searching for Harmony Part 1, qui nous rentre directement dedans avec une mélodie bien agressive, qui, comme la précédente, changera au gré des paroles pour devenir plus douce sur certains couplets. On peut remarquer au milieu du morceau un passage instrumental, où le style du groupe reste assez proche de Symphony X, mais cependant avec une touche personnelle assez perceptible. Searching for Harmony Part 2 continuera sur cette lancée mais avec un côté plus rock, avec un solo de guitare clair dès le début du morceau sur des riffs emplis de distorsion. Le morceau continuera sur une base plus calme avec un piano plus présent cette fois-ci, avant de repartir vers une mélodie plus rapide jusqu'à la fin du morceau. Tightly Bound Lives est pour moi le morceau le plus étrange de l'album. En effet, la mélodie est un peu plus psychédélique à mon goût, et la voix de Tiff assez étrange ici. C'était du moins mes premières impressions pour ce morceau. En effet, dès la seconde écoute, on trouve la voix de Tiff complètement normale. Certes, la mélodie est un peu plus psychédélique et progressive que les précédentes. En effet, ce sont durant les derniers morceaux de l'album que l'on perçoit le plus de touches progressives et planantes que sur les premiers morceaux. La dernière, Instinct and Reason in Pain, commence calmement avec Tiff s'improvisant chanteur d'opéra en faisant quelques vocalises. La mélodie se rapproche assez de Riverside, je trouve, avec un côté planant et paisible, accentué par les chuchotements du chanteur au début du morceau, auxquels s'en suivront une mélodie beaucoup plus rapide, semblable au morceau antérieur. Et un petit air de guitare à la troisième minute me fait vraiment penser à Dream Theater si je ne m'abuse. S'enchaîneront ensuite moult passages aux différentes mélodies, passant par le heavy, le jazz, le rock ou encore le planant, pour ce morceau de 11 minutes vraiment très bien réalisé. Immanent nous délivre donc un album très sérieux dans le domaine du métal progressif, avec tout d'abord une pochette, certes simple, mais attirante avec ses couleurs claires. Les paroles pour leur titre sont toutes écrites très sérieusement, ce qui s'entend parfaitement. Le seul point négatif que je peux retirer néanmoins est la voix particulière de Tiff. Pas qu'elle soit mauvaise, loin de là, mais j'ai peur que certaines personnes ne puissent s'y habituer. Car j'ai moi-même eu du mal à accrocher à cet album du fait de sa voix qui m'a déconcerté. Mais à la deuxième écoute, j'ai pu m'y plonger entièrement et savourer les performances de ce nouveau chanteur, vraiment doué. La note de cet album est de 16 sur 20.